Anton Danir ekki komast út með neitt hér manni fleiri Skellebergu í loft upp og Sverr nei 2 mínútna brottvísun hvað eru þessir menn að dæma Herri ég byrja 10 ára gamall eða Akureyri með KA og byrjaði þar út af ja áhrifum félaga mína og vinna þegar ég voru í handboltanum en áhugi minn var meira svona í áttina á körfuboltanum en bakterían náði fljótlega í mig eftir ég mætti fyrsta æfingu og í dag bara lífið handbolti stemningin fyrir norðan þessum tíma var gríðarleg fyrir handboltanum Alfreð var kominn heim var að þjálfa KA og svo framvegis og velgengni liðsins var líka stig svona vaxandi í gegnum þennan tíma og Jú, ég var eitthvað aðeins áfram í körfunni en svo fljótlega fóru þeir skor á hillina og hafa verið síðan. Þú var að fylgjast með Mingtjörni í þriðja flokki hjá KA spilandi í vinstra hotninu sem stærsti leikmaður liðsins og tók hann inn í meistaralokkinn og fáið skildu kannski til að byrja með en var orðin vinstri bakkvörður og á mínu síðustu árum voru, ef maður rétt, þá voru ég og hann að spila saman sem yngsti og elsti leikmaðurinn í miðjublokkinn í KA vörninni. Fyrirmyndir Hann var náttúrulega Guðmundur Guðmundsson, frábær íþróttamaður í alla staði. En svo var Alfreð Gíslason var náttúrulega bara góðið og er ennþá. Og það bara þannig þegar hann kom til Akureyrar þá voru allir bara með fókus á handboltanum. Mjög greindur leikmaður, frábær varnamaður og frábær liðsmaður fyrir liðið. Alveg yndislega náungi. Fyrir alla unga peyja sem eru í íþróttum og vilja ná eitthvað langt eða vilja komast í landslið, það engin spurning. Og þegar kallið kom þá var þetta svona surrealist moment og með svona, já, hvað eins og segir, búin að ná ákveðnu markmiði en sá fyrill landsinsferill var kannski ekki langur. Hann spilaði náttúrulega ekki handbolta í ykkur 2 eða 2,5 ár þar sem að vera erlendis og vera að læra og Ég held að hann hafi bara tekið tilbúin hjá Guðma aftur að byrja aftur í handboltanum að því að hann var einfaldlega orðinn og feitur. Ég hætti á þeim tíma kannski frekar svona sektur og miklu svona meiðslabasli og búin að missa algjörlega áhuga. Þannig að kannski fekk ég annað tækifæri til að hætta með öðrum forsendum og kannski með meira svona gleði. Þannig að ég ákvað að spila 1 ár allan og þá var maður að koma í frábæran hóp. Sem að vissi að ég átti mikið svona potensiál til að gera eitthvað meira. Og ég var bara einbyttur að festa mér sessi í þessum hóp og það tókst og maður upplifað ótrúlega skemmtilega tíma núna með liðinu. Það verður góður vörn en svona spurning dálítu hugarfar og spurning vinnusemi, gríðarlega vinnusemi. Og Sverri, hann hefur þetta, var í sjálfu sér kannski ekkert endurlega leiðinni svona langt í þessum handbolta, hann svona uppkvötaðar svona sem leiðtogi varnar og hefur náttúrulega bara vaxið alveg svakalega í því hlutverki. Ég var þessi aðnjótandi að fá að spila við hliðinánu þegar hann fekk ennþá að fara yfir miðju, þá var hann í skýttunni hjá KA og ég spilaði í hotninu. Ég man ekki eftir að við séð boltan það árið. Þarna eftir árið með fram, þar sem ég spilaði nú rauninni bara varnarleikinn, þá fer ég út og spila með gúmmusbakk og þá bannaði Alfreð mér hreinlega bara fara yfir mig og ef ég fór yfir mig og eitthvað senda á mig þá var ég kannski skamminnar þannig að þetta var alveg hlutverki var alveg skýrt þá var varnarleikur númer 1, 2 og 3 og í dag eru þessir blessuðu hæfileikar sem ég hafði ekkert tíðan í sóknarleiknum held ég bara því miður hornir og ég á ekkert eftir að finna það áttir